ijuru n'isi bya mbere byari bishize. Mbona ururembo rwiza Yerusalemu nshya kayangana. Mbona ijuru n'isi nshya, ijuru n'isi bya mbere byari bishize. Mbona ururembo rwiza Yerusalemu nshya kayangana. Mbona ijuru n'isi nshya, ijuru n'isi bya mbere byari bishize. Mbona ururembo rwiza kayangana. Nguriya araje, aje gutwara itorero. Oya ntibigitize, nguriya ndamubona, nguriya araje. Nguriya araje, aje gutwara itorero. Oya oya ntibigitize, nguriya ndamubona, nguriya araje.
kandi turasubira ahantu wahereye iriya ndirimbo bavuga ngo Yesu ameshinda. Niho nkihumva. Tugiye gutarama. Imana yacu tubahiro. Yo haleluya. Yo haleluya. Buriya Bwana siwe. Banguzamuka bankugira uti. Buriya ibintu byose bipfira mu bumenyi. Kandi iyo mu bumenyi hari mu kibazo uzurwana nabi. Tuvuge ngo amina. Imana iguhereze umugisha. Sanzwe nje muzi ku murongo niho nza nkunda kumukurikirana ku rubuga rumwe tubanaho. Semeni amina. Ariko numvise ibintu nabarya bahengamye bikubwa inyungu z'Imana n'umugambi w'Imana kugira ngo abagororotse bagira ibyo babigiraho. Tuvuge ngo amina. No kujya gutinda ko gusubizwa kwacu ko biri mu nyungu z'Imana. Ariko abantu bari bafitanye imanza n'Imana. Ariko ndagira ngo dutashe dukize. Ibyo dutekereza ko bituremereye kuko yatubwiye biri mu nyungu z'Imana. Kandi ibyo nyine umuntu abyitwayemo neza. Nibwa bwiza n'icubahiro no kudapfa tugomba gushakana umwete. Usubirire uririmbe kwa kundi. Uku Yesu amegira ameshi. Mimi nimeshinda. Ariko iryo jambo riranubase wa. Bwana siwe. Uzi kucya kuvuga ngo byarangiye abantu bagiye gucelebratinga ngo byarangiye. Akama yitokezera. Akama ni muhumure. Jewe natsinze. Akama tuzanira gucya insinzi gucya. Tuvuge ngo amina. Yamya yinzanira gucya mu mugoroba muri 99 ndi Nyanza. Gucya. Yamanzanira insinzi. Jipeni moyo mimi nimeshinda. Nono tumve benuko. Niturangiza. Mureke tutarame. Tuvuge ngo amina. Nanje nza numva ibintu kuko revera zabyumva. Dukunda idini. Yes. Mureke tunezerwe nushaka ejo tuzosibi. Yes. Twari dufite iwacu ifunguro ryera. Yes. Namandyama. Ariko tube twagize gute? Twanezerewe. Ariko uko ngo dukate ngo ejo tuzoterana. Ibi bice tuzobishobora. Baenoki Bwana siwe. Muragira se kugira ngo Imana yami mwandurura abajane. Ni igitaramo kirambuye. Umuntu yataramye igitaramo kirambuye akagitaramana n'Imana. Nko kwitahira mu ijuru. Ariko tugira gucya ngo banze tureke ngo tuzotaramejo. Ibintu byacu ni ibice nk'ibyo abagore babashangu batagaza bahinga umurima ngo bawurangize. Ariko Imana ibabwira mugenzi wawe Imana iguhereze umugisha. Ari ngwino guhesha umugisha wa. Imana iguheze umugisha. Kandi kugiriye neza. Bwana siwe. Amina. Uko uyu mugisha neza gucya. Hagiye ukinguka ibintu. Imana igumugisha. Uririmbuko. Niturangiza tureka amacuga y'ikinyamurenge. Dutaramira Imana. Ngiyi microphone.
Thank you.